first meeting dono akan ke non upcoming 2024 parliamentary election ahun ini tum APHLC kan ke claim ke dam dia than ini tum ko convenor kato we tum check kono akan ke chief convenor ke ni bithang mano kasi pini ladak ini tum kecil peraya teng resolution ke na teng si non 2024 upcoming parliamentary election ahun Karbi Anglong, West Karbi Anglong akan di Mahasau aphan abaha aphan. Ini tu members of parliament, MP abangke. Ini tu APHLC president. Ini tu asar akhirnya JI Qatar IS retired pansi ini tu APHLC pen. Ceton sar pen ini tu resolution en pono akan deng pono. Lahelo pini Karbi Anglong, West Karbi Anglong akan di Mahasau arat aphan. Ini tu mahin pen apa cini gantung. Tapi dak kamahu lagi alam abelo. Lapen ke dak pini rat aphan. Dak pini media hoi penal tuhan pangdak lah lo alang li itu tuma presiden sar jai kathar IS retired alang li hello MP candidate lo lasi Karbi Anglong lo constituency ko ratrok do including di Mahasau 28 constituency do lasi Karbi Anglong lo pen di Mahasau la constituency ko ratrok la pen ko nerkep constituency phokep so se arada tumana bangke non upcoming parliamentary election itu tuma sar jai kathar aphan kam ke klam ye phansi pini dak media hoi pen nili kadoi arar phanta me chuling rilo lahelo la pen ke non ki bangji upcoming election itu masar jai ka thar jong se haidel lo polotang te rat atuma ninga che the pen alang li phan ka chera pe chito dun pen Karbi Anglong di Mahasau lo pen West Karbi Anglong rat atum ka chera pe chito dun pen alang haidel lo polotang te alang li ke claim ponji la ke si project kaprek political party ason kali apana kaprek ile tum elected members MP ason kali ile tum APHLC hoi pen apana alang li ke claim ja kam angel tum prek jagi number 1 abangke ile tum ningkan troxy cap so say 70 years so say ile tum ke hang apan ke ile tum kang hong prom labang so implementation of article 244A autonomous state apan bangke alang li pen parliament alo che danun pu lahelo ke cheng sing ile tum asar jai kathar pen alang li parliament along ke che danun ni la pen ke labang so autonomous state alang li ke hang unahut mata alang li ke che danun jongsi Government of India tum nang kroilo polotang telake paragraph 20 teng pen 6 schedule to the constitution of India teng mese autonomous state ke part jab nahi nele tum autonomous state ke hang lake akapre autonomous state general state sone ke hang kali autonomous state article 244A lake paragraph 20 6 schedule to the constitution of India teng mese kim rang nahi lepen part jab nahi lahelo tum ke hang lahelo lasi pini rat lapen ke dak Karbi Anglong rat lapen ke di Mahasau rat aphan West Karbi Anglong rat aphan ini kapacini thula thot lahelo non upcoming 2024 ili tum Karbi Anglong di Mahasau farman alang li itu masar jai kathar pensi MP bangke ar jabdan po lahelo ili ke claim ji day 1 pen MP hala dak vote taking do yimati di hala vote taking arni day 1 pen la constitution along ke top article 244A ateng pen autonomous state Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di Mahasau aphan separately tame la pen jointly tame rat atuman ningke hangateng la autonomous state ki kim ji aphan ke claim back po number 1 lage neli MP ke do un hosi ningkan pho ta jut je aprang si lage petang det po kedam tangan ta anutina party pustame kon bonta cecak bom lo so hormu cecak bom election no joni pe election nang le ponde cecak bom tilo je laso hormu ge pachun popo bonta non anta chunchi laso aputhak nang le pilo puike neli ke puji ke halatum ningge bom titi setan non anta alang litum MP intang rak ke do hot resolution anta pon pepin la non anta pon pede ASDC hot anta pon pede la bang mang humeme neli bang resolution ne pon back palake number 1 ta resolution pon ra jut kok po alam ta kalian ta do lang ke claim na lang non pu et unde det lo sedala akin nang ji an to ke neli ke claim lap la kimji la pot 6 schedule bang ke itung pang tang back po a power non kang butang anta kapachelong to et ji pan ke claim back po lapen ke cuben itu mesti dan bom Guwahati High Court ta order ki pitang
จากGuwahati High Court order ki pitang pule alam kali seta sik schedule teng ki pu angdeng pihini angdeng so troxy lapen netu council election ka pedo fan ke aron selam vekpo lapen voter list ka selam dia fan ke aron selam vekpo la aron ke sivet lo la selam vekpo ni tu la thu ke la ke cethanang nelo la ke claim vekpo lapenตั้งแต่นางลิพันซีนนเอเซลซีห้อยเป็นเกนางลิพันซีแคนดิเดตบางแก ไม่ไหวนะตั้งแต่นางลิตุม NDA Alliance ลองนางลิตุมกะจิงกีกะจะทันโดลมาละโซบท่า Nelitum Jethan Olo NDA Puali lagi India Pualong India Pualong lapen itum Asamang Bong Songkrip Hodo United Opposition Party Forum of Assam Pudu Halatum Benitum Chinki Piklo Halasolong Congress Tadolo lapen Am Admi Tadolo party andak lokal party andak do etla Halatum Benitum Chinki Verlo lapen Neli aku Chinki dam tu elang Seta Chinki non Chinki ke non Halatum ke nang asi kroy duntang Neli University Turchon nang ipo bangke Lalo Indian or National Congress tu mangke lokal biang long lapen di Mahasolong ke nang tur direct bo nang turdun dedet po alang litum ke nang turdun dedet po ni litum ke cikroy tanga tingke non jong si command ni tur flut pondela lesson ga pregalam lo masita lage ni tum nang turdun de jalam si du etla lapen lanchok tagali non itum congress ali darta ni li fansi turnon pu gi pulo dak asa karbiang long congress ali dar senior most abangta lapen lanchok takali neli MP lote neli dak English pen di porhe det po karbi arpong prithang kabe beji aphan paling dawe osomaratum jamsi aklong along long le aklong along si mekejang kedi lapen ahem dam non apak ghor no Jiki besia sang tak teklong le de nang le tu la son si tu la pot ni li tu la chronic capitalism nepotism la so culture ke papa vedet khang jang yi la pen I will completely abolish this culture from the soil of Karbiang Long bengel so culture pa vedet la pen di mahasau penta this culture is bringing division among our society itum kopilo divide di itum hala ke plan atum CM EM MLA minister atum agari lab a contractor atum agari ke ador ke so si langdun prong titibodi hala si istia class te plan etlu lapen ituman apua bangke itum bangke kang day a class lok lo ke dinon de a class de economic a class de kok lo ke dinon kiduk a class de kok lo ke di la si labang so class ke ditum ne lige pavideti lapen since this is a social evil like a social evil ke lage lapot this economic inequality must end so I will stop this culture of nepotism and crony capitalism I will completely abolish this culture from the soil of Karbiang Long this culture is bringing division among our society since this is a social evil this economic inequality must end la jut kok nahi pavidat nahi wealth must be distributed equally itum wealth itum Karbiang Long di mahasawang bo ke long a wealth ohomia ke hompoti jitu amar hompoti etu homanere divide ko sobe pabo lage kado eta e le jingbar chit si long rap et nang ji ni li plang wong pen bang na pelang prong nang pa kam kali ni tum no son ning dom ni la si non ta ni li hem ta nang tum thek long lo ke di ni petang ti petang ni det lo ason ka prik rata kam si klem rong lo ni li un ne do klem ji po son de ni lat rata kam klem dun de det son de di ni lata un ne fortuner ta nam pun abinong ke ni la artiklo jon wang ke long pension penta seta hala bang ta declaim ke det son thak si mo MP long lok seta ba ke thi aka prek a post le long nun tu seta
la tu ke ni tum bang ke wealth must be distributed equally dahil non amat ki pukang tum ke an par ke dolo la pen hala law paragraph 2 sa paragraph 7 pen aron ka selam election ka pedo phan voter list ka selam la long se ason ka pre ke du atlo ke chiatum a voter list pen amen kang than ka do eta hadak du atlo athema aron selam de tikke ke chiatum a voter list amen than ni aron pen ye ke do kang than ho pomat mobile mala in jobot kut boleh un lagi un election ke lagi allo pen si claim ni tu ke claim di an ke ni lige aron ateng men si claim eti la pen la ing long arat ke do an to man ke pang room pet ni homman si do ni atema siksidu long polo tribal areas possible paragraph 20 long karbi area boleh puta kali ki area boleh puta kali garo area boleh puta kali khasi area boleh puta kali Shema area boleh puta kali dan Sham area boleh puta tribal atau pan anke aprange lasi lang paprang po bang atum han lang selet nang i podam abang kali lapen ilitu dak kilonjia atum ohomia kilonjia atum abang pan ke lang pe me po